Lune, que fais-tu dans le ciel? Dis-le-moi. Que fais-tu? Lune silencieuse. Tu te lèves le soir, tu vas contemplant les déserts, puis tu te couches. N'es-tu pas encore lasse de parcourir tes éternels chemins? Peux-tu rêver encore sans ennui de revoir ces vallées? Pareil à ta vie est la vie du berger. Dès la blancheur première, il se lève. Et menant son troupeau par la plaine, voit des troupeaux encore, des sources, des prairies. Puis là, le soir venu, se couche. Il n'a point d'autre espoir. Lune, dis-moi sa vie, que sert-elle au berger? Astre, à vous, que vous sert votre vie? Où va ma brève errance? Dis-le-moi. Où ta course immortelle? Vieillard blanchi, malade, demi-nu, sans chaussures, un lourd fardeau sur les épaules, il court par les montagnes et les vallées, par les rochers aigus, les dunes et les ronces, dans le vent, dans l'orage, quand flambe l'heure où que les glaces il court, le souffle bref, franchit torrents et marécages, tombe, se lève, se hâte encore, sans trêve, sans repos, meurtri, sanglant, jusqu'à venir enfin où le menait sa route et son effort. Un gouffre immense et plein d'horreur, où, dans l'oubli de tout, il s'abîme. Lune vierge, telle est la vie d'un mortel. L'homme naît dans les affres, et sa naissance est un risque de mort. Ce qu'il connaît d'abord, c'est la douleur. À peine est-il en vie que ses parents déjà doivent le consoler de l'avoir mis au monde. Puis à mesure qu'il grandit, l'un et l'autre le soutiennent, tâchent à lui donner courage et réconfort de notre humaine condition. Il naît pour les parents charge plus douce auprès de leurs enfants. Mais pourquoi mettre au jour et tenir dans la vie l'être qu'il faut consoler d'elle? Si vivre est un tourment, pourquoi l'acceptons-nous? Ô Lune immaculée, telle est la condition mortelle. Mais tu n'es pas mortelle. Et peu t'importent mes paroles. Cependant, voyageuse éternelle, errante solitaire, tu es pensive. Et tu comprends peut-être ce qu'est notre vivre terrestre, nos douleurs, nos soupirs, ce qu'ils sont, ce qu'est la mort. Et de périr au monde, et de quitter la compagnie de ses aimés, et le pourquoi des choses. Tu le connais, tu vois le fruit du soir et du matin, de la marche infinie et muette du temps. C'est toi qui le sais, à quel sien doux amour rit le printemps, à qui profitent les chaleurs, ce que poursuit l'hiver avec ses glaces. Tu sais, et tu découvres 1000 choses qui sont cachées aux simples pastoureaux. Parfois, je te contemple debout, muette, sur la plaine déserte dont le cercle lointain confine au ciel. Bien me suivant pas à pas quand je marche devant mes bêtes et que j'admire au ciel les étoiles ardentes, alors songeur, je me dis en moi-même, à quoi servent tant de flambeaux?
Que veut cet espace infini? Que dit ce calme du ciel profond? Que signifient ces vastes solitudes? Et moi, que suis-je? Ainsi me parlais-je à moi-même, et de la chambre, grandiose et sans mesure, de la famille sans nombre qui la peuple, de tant d'activités, de tant de mouvements, de chaque objet du ciel et de la terre qui tourne sans relâche pour revenir toujours au lieu de leur départ. Je ne puis deviner l'usage, ni la raison. Mais toi, fille immortelle, le tout, tu le connais. Ce que je sais, ce que je sens, c'est que des cycles éternels que de mon être frêle, d'autres auront peut-être quelques biens ou quelques joies. Pour moi, la vie n'est qu'un malheur. Ô mon troupeau qui te repose, ô bienheureux inconscient de tes maux, que je te porte envie. Non d'aller presque franc de souffrance, d'oublier prestement l'angoisse et les blessures, mais bien de ne jamais connaître le dégoût. Lorsque tu es couché dans l'herbe, à l'ombre, tu es paisible et satisfait, et passe sans ennui dans cet état grand partie de l'année. Je m'assieds sur l'herbe, à l'ombre. Mais vient l'ennui qui m'encombre l'esprit. Une épine me point, si bien qu'assis, j'ai de la peine à trouver une place, à connaître le calme. Pourtant, je n'ai désir de rien. Jusqu'ici, nul motif de pleurer. Ton bonheur, c'est ta mesure. Je ne saurais les dire, tu me parais heureux, mais moi, ô mon troupeau, je ne suis pas heureux. Ce n'est pas là ma seule plainte. Si tu savais parler, je te demanderais. Dis-moi pourquoi, lorsqu'il se couche, oisif, bien à son aise, toujours l'animal se contente? Pourquoi, si je me couche et me repose, l'ennui m'assaille? Peut-être, si j'avais des ailes pour voler sur les nues et visiter les astres, ou bien, comme l'orage, errer d'un mont à l'autre, je serais plus heureux, mon doux troupeau, je serais plus heureux, lune candide. Peut-être que loin du vrai, ma pensée erre, en comparant au mien le sort des autres. Peut-être sous toute forme, dans toute condition, dans le berceau comme dans la tanière. Le jour de la naissance est, pour celui qui naît, un jour funeste. Chant nocturne d'un berger errant d'Asie. Giacomo Leopardi. Traduction Philippe Jacotet, Georges Nicole, François Alphonse Hollard.